ini boy paike ini boy paike Ananta Bura Hai Hai Ananta Bura Hai Hai Ananta sar emne khete bona agi sar hini no chung mani hai pana emon babe bo thoki khati pra sarang baga emon chimi thoki liya bo raja no bo thoki kha chuna phalo mane na bo raja no bo phaka emon kha dukani kha emne bini boyes bo pray 80 ni uporum kha nai kha to bo mane shoot ro kane tupi ro kane to kha to boyes chija ya hai pana bini onek no boyes nga bo chana take bokti bori na bini kok si man jagli ya hai bini saya hai pana bona chum joto na support khai to tang chini je ashram bari halhali Bintabil joto tina bo chini jaga election na busa jak bidan sabha putu ba bona haini kan chungla di roka jahate chin tipra sabha chitu tabu bo edisi o thanga ya kone khai taisa bo BJP wo nokhore thaka raja ki bono tam khaya tong naini de joto ki suna bono khai dika jemon toksa ngo tokma tidikha kororikha khumprai dikha tabu bo BJP naro thanga ya kone rang bai paija ga ya kone bo ajaga khai ta birsa wai thanga tan mane bo chuno simi dukani dia raja na borikha Chuno to tam niya tiprasa himana bojo to no rikha sarata mane tiprasa besana bojo to no dukari thanga emon ki bono bisas khaina chi jaga kiri hima hayin taka botabu rang bai paija goi hoite pare bo to ya phang borok bono 1 কোটি বে ফানা 2 কোটি বে jisu bai phana bonai jagoi thanga na hai pano to bo khibi wo chuno klangoi thanga bile tabu engkai bidan sabha bu to bono joto no pal khaya kone chung saput khaya kone ingbo riwo ya kone bono lai dikha tabu edisi bu to bo edisi wo bo tabu mane chung to bono jodi phaikai to bono no chung dinani kok tong mani hai pano to bo khibi wo ya kare klang thanga tabu engka bortomana je tabu khainai sar chini prosmit bono chung mari nai bile rajani mukhang kun phana chi bona halia temon ki bono hamja ga chung apro boria rajani mukhang na harochi rajani baga chi chung tabu yok sinai tanga hini chini generation buskango chini busa buti busuk busa chung bachi thana nangnai bile jingka buto jitia tongma si rajani mukhang na hare bono joto no chung je sapana ba busa phaitu ta chini ujaga wo hai pana wa no busa phano to chung mari nai bile tanga chung raja no hamjago main khe rajani baga chi hano hamjago rajani next tab chini busa buti busuk busa chung to lai na nangnai bile chung ma ke lai man phan to chini busa buti busuk busak to lai mangla Amani bagay na bono tini bojo kon chuno dukari kha thoki kha amon bagay na bini mangprin tini sobai mari kha ani te rilia boy ko ta sita ka phaichi tuk chini jaga wo chini asram bari ta sta ka phaichi tuk bo ekjana duka bas thokai rang bai paja goi thaka bo tabu BJP wo rang bain tong thu bo ti prasana hamja ya bile chini hano hamja ya bo rang na se hamjak nai bo rang bain thanchi tu rang bain tong thu amai hine sikai ke ba sikang ko bono chung riya no rai di mang khamu ekmatra chung raja no hamjago hano hamjago chini busa busuk bortomana chung tongoi lai thana nang abon bagai si bono afru bolai di ro horo je sapan busa phano to lama lai di sinai bile chung raja no hamjang no bagai an ko kasuno